y venga conmigo. ¡Vámonos al viaje para buscar los sonidos mágicos de Ecuador! ¿Qué piensas, chica? Muy feliz de poder compartir con ustedes y poderlos conocer. Ah, qué bueno. Gracias por su Muy lindos días. hospitalidad. Con mucho gusto y pues tienen que volver. Oh, man. Try to speak. Perfecto. Esperamos que algún rato puedan regresar o que algún rato nosotros podamos ir donde ustedes. Entonces, de verdad, muy bueno. Gracias a todos. Gracias, gracias. Y mira,